Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí ere aziya hotá hoité saiyum de, duniyar mazé endilla Rohingya hotár mazé hoilé salak manúic, ciyana manúic, buddíola manúic, giyanola manúic, endilla hodún hotá hoó. Te añí buziddi, zibá uggúa ARSA buli hoi tonzim asé, ibár bútore buddíola, giyanola manúic hom. Kiyá hoilé, buddíola manúic, giyanola manúic táito buli aziya ettottor ham iín noóito. Itarar bútore intelligent bicí failure ókkol asé, intelligent hoóde ibá bilkul nái, zero. Ar zibá niki uggúa Bangladecór zobinor mazé táke de uggúa RSO buli hoi asé, ibáttun Bangladecór babote, Bangladecór zagar babote, eriyar babote, Bangladecór situationor babote, halotor babote, itarattu intelligent borpur asé. Mogor itara Bormar ekule fail. Bormar ekule ARSA hoódde ibá, Bormar ekule intelligent malumat bicí táke. Héndilla kabil bicí. Ere, Bormar ekule zodi táke ren goilé itara, itarar uore honó ekkán muckilat no aibó ar no táibo. Toi Bangladecór ekule ailé kiyólla itara fail ói zagói en goilé, tara héçe noya manúic, rastagát no siné, manúiczon no siné, honó fuañijja aijja nái, yíanolla buli ore itara dóra hái zagói. Ere añí main hotá hoité saidde, zibá uggúa ARSAr uggúa fua, zibá Rahámotullah buli hoiyóre asé, Háfez Rahámotullah en goilé siné, fua híbaré yó Bangladecór zobinor mazé dóri felaiyé. Toi dóri felaiyé de yían uggúa video mazé neillé update óiye, yar baade mane ekkán diyan anik gorí ore photo loiyóre, yar baade, ziíne hodún maincé interview goijjé, endine zaiyóre fusár azar goijjé. Itara táikke de area yíanor maincóttun, itara ARSAr manúic de yían hoi faro né, ei sei bodoroson iín. Toi itara kiyólla edún fail ór, itara kiyólla Firingottú moot ailé oinot zaf de en hoó, uiyottú moot ailé Mokka zaibo buli hoiyóre rowana de, bacá de, iyá yó añárar koum kiyólla endilla. Añárar koumottú moot ailé Malaysiat, bidec tidec buli hoiyóre ikká mori zargói. Moot ailé ARSA ye Bangladecót zaiyóre mori zargói. Te itarar bútore héddur mani intelligent malumat nái de sippa itarattú Bangladecór zobinor mazé no zoonnan bicí behétor, bicí cúndor. Te yían añí mocora dito sair, arekkán hoité saidde, zibá uggúa niki ARSAr commando dóri felaiyé, ibár bútore yó, ibár teamor bútore yó, ibár maincór bútore intelligent malumat nái. Kiyá hoilé ibá zero bada zero hoó de endilla uggúa boni giyé. Kiyá hoilé ibá yó dóra háiye, ARSAr noya noya fuain ókkol dóra hár. Endilla gurufor mazé gal mariya ókkole mana yó gorér. Yar baade yó Bangladecór sorkaror átor mazé fori zargói. Iín báfite saddé tákile itara bilkul zero. Te yíanor mazé añárar koume hoité saá de, ARSA hoódde ibá bicí uoror tokkat giyói, bicí barik giyói, bicí hoilé bicí uoror levelot giyói, ítara en hoó. Ítara sóiyi Arkanor zobinor mazé age ítara laçí luça loiyóre, doto loiyóre, dhenga loi, fattór loiyóre larái goijjé. Ehón ítara átiyar loi larái gorér, ítara barik óiye. Barik no óiye de no, saiyó. Yar baade ARSA hoódde ibáye ehónor thaimor mazé age no deké de endilla endilla sis ókkol dekér, thiañ foicá bidecóttu der, endilla gom gom mobail bebohár gorí farer, gom gom sis bebohár gorí farer. Yar baade noya noya manúic dóra há de, inottú endilla sis ókkol dóra há de dehá zar. Toi iín sailé ítara agottún aró forward ói giyói, fárot ói giyói. Ítara honó aijja honó ítara zodi tonzimore ítara zedún thiañ foicá faiyé, iín loi zodi saito buli ore ítara tonzimore bicí uoror levelot loi zai faitto, ar bicí uoror tokkat loi zai faitto, ítarar ham bicí cúndor óito. Te ítarar bútore hodún manúic asé de endilla goddar goddar manúic, háiyen manúic, ziíne ARSAre dúka de, zendine ARSAre mani golot estemal goré, zendine ARSAr nam diyóre maincór héndilla burai ókkol goré, maincór loi ducmona ducmoni hásil goré. Tétolla buliyóre guruf ibá aijja foijjonto eddur cóñço levelot táki giyé de. Noóile ibá aró dhoóñr uoror levelot zaito. Toi level ín hásil goitté insánottú mehénnot gorá foré. Nizor koumottú mehénnot gorá foré, sirif Atabullaye mehénnot goillé noóibo. Nizor koumor fuaindóttun ofadari gorá foribó. Ofadari goríyore, mehénnot goríyore, héddur uoror levelot zade duniyar nanor etihas. Toi añí yián hoitó saidde, ehón añáráttu gorá foribó de ki? Engoli añárar koumor ziín niki freedom fighter ókkol asé, iínottún bilkúl hoilé bilkúl Bangladecót no za foribó. Ar Bangladecót zai faribó, uitará zetará cókoloré no siné, zetaráre lagai no de, zetaráre tabbe gorí goríyoré dóra di no fare, héndilla manúic zailé ocubida nái. Te ehón Bangladecór mazé sirif target óilde ARSA. Te oinno oinno tonzimor manúic asé de íinoré kiyólla no dórer, sirif ARSA re kiyá dórer? Héngoli sirif target ARSA. Añárattún Bangladecót no zannán foros.